Hnoi ndorm daaih liuz ih ndorm aengx daaih aqv, daaih taux ndaamv-jauv daaih. Hnoi ndorm mv baac duqv lungh muonz lai nyei. Hnoi ih ndorm maaih dauh nyei youz ninh daaih, yie mbuo aengx caux jienv ninh daaih. Ih hnoi nor mv hiuv loh ih hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh lorqc, ceix fuqv bun hnoi nor, bun dorngh, mv baac duqv lungh muonz lai. Ih hnoi nor mv hiuv, ih ndorm, ih hnoi naaiv 24 aqv. Hitv naaiv biaa norm ziangh hoc lingh aav lamh da'juqv norm. Ih hnoi nziaaux, maiv nziaaux. Maiv nziaaux mbiauz gauh nyanc nyei beiv, maaih nziaaux, za'gengh nor maaih nziaaux nor wuom dongz jienv wuov, mbuo guaengx gaeng jiex mingh naaic, longc dongz jienv gaeng nor ninh buatc mbu'njapc mbu'njapc deix mba'lauc ninh daaih mingh nyanc aqv. Laengz zingh muoz-doic gan jienv daaih mangc oc. Mangc gaax yie mbuo naaiv hnangv nor mangc gaax. Dorngh nyei youz yiem nqa'haav. Laengz zingh oc. Jaax gorngv naaic nzengc, gorngv 24 naaic, 7 hlaax 24, wuov Friday, leiz-baaix uv. Yie mbuo daaih maiv gong daaih, daaih saau lorqc. Gorngv maaih gong nor maiv haih daaih loh, wuov daaih taux dingh gong nzengc mingh daaih duqv hnangv nor. Laengz zingh gan jienv daaih mangc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Maaih bieiv dauh domh njaih naaiv, baac zungv njiec nyeiz hnangv maiv jorng. Nzueic gauh lorqc. Ninh mbuo njiec ndau houv wuom nyei daaih haeqv zuqc ninh mbuo tiux fai naaic mi'aqv. Jiex daaih taux naaiv daaih bungx jienv diux liuz, bungx jienv diux lauh deix lorqc. Liuz mv baac mv buatc dongz, maaih dauh janx njiec ndau daaih hietv ndau. Yie mbuo nyei doic yiem jiex, yiem jiex wuov, yiem jiex deix dorngx. Deix maaih dauh janx nyei naaiv. Daaih bungx jienv lauh dangh lorqc, mv baac mv buatc dongz. Ninh gorngv nyanc hopv buonc jiex liuz aqv, gox daaih nyanc hopv buonc jiex liuz, nzuqc gu'zueiz lorz mv buatc buonv aqv, dongh naaiv mv baac lorqc. Loz-hnoi mienh gox gouh nyinh waac hnangv nor gorngv, zanc naaiv mbiauz daaih duqv buov bieiv nzunc loh mv buatc dongz dangh. Nzunc biaa nzunc aqv, mangc gaax ih hnoi Ziouv ceix fuqv nyei fai hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Daaih deix mbong yaac nzueic gorngv mangc gaax. Yiem huaav maaih ndiangx-mbietv nyei naaic, huaav bung naaic bungx nzangv, njiec huaav bung. Jiex naaiv maaih i norm dorngx bungx nzangv lorqc, bung deix norm dorngx maaih norm yiem ngaanc norm mbong ga'ndiev. Faam bung ninh mbuo guon mi'aqv. Ninh mbuo zorc naaiv njang, zorc njang-gorn wuov ndiev zaeqv wuov bung wuov. Guon, guon huaav mi'aqv. Mv duqv mingh mbatc camv hnyangx loh. Lauh loh mv duqv bieqc bung mbatc. Janx geh nzangv mingh nyei lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Thank you, you are coming watching Samphong. So God bless you. We love you. Okay, thank you, thank you so much. This side right here, up to the mountain right here. Thank you. Nyei doic mbuo yiem jiex wuov, buatc diqv dien naaiv i dauh wuov. Duqv mbiauz saah naaic. O, duqv mbiauz niaa, duqv daaih niaa ni. Wuov dauh dorh hlang mingh cunx naaiv ni. O, duqv mbiauz mi'aqv, duqv mbiauz mi'aqv. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Good job, good job. Thank you. Ngaanc domh jauv jiex ngaanc. Ninh haac sorng. Duqv mbiauz maiv lorqc. Ndiangx-mbietv dongz nor, ih hnoi nor maaih bungx daaih nduov baanc douz, zoux douz lo haic. Laengz zingh meih mbuo maiv nqemh daaih jienv daaih mangc. Thank you, you don't mind come follow watching. God bless you, have all life. Okay, thank you so much.